So, an tanapáin scéal ná an luch a bhí déanach don Afra. So, an rud is anna basúntach. Madan dánig bhí cat agus luch a dásta agus ag súgur le chéile ar fud a tíntáin. Ina grásgur dóibh sciúb an cat an terrible den luch. Fear na náire dúirt an luch, Tá merblín imthe tuaird a merblín go raibh ar Afran. Stúirt an cat, tuaird sa cinnte, ach maíonn tú brein banna ón móchúm. Stúirt an luch clór, so dibh an luch uile is chuig si dí an bó. Stúirt is mó. Bhó dúrfá brein banna dom, go dúirt an cat an terrible dom go raibh ar Afran. Stúirt an bhó, sráil an tuaird sa cinnte, ach má chugann tú sub féir dom. Stúirt an luch má glór is dimime siú é lé. Chuig si go dtíon sciból. Agus glórig si sub féir ón sciból. Stúirt si sciból dúrfá sub féir dom, go dúirt sub féir don bhó, go dúirt an bhó brein banna dom, go dúirt an brein banna don chat, sgúirt an cat an terrible dom go raibh ar Afran. Stúirt sin sciból sráiltha. A chaú ochrátam. So éidir sin luch a ríist is chuig si go fada sin gá, stúirt si leis an gá. An dúrfá ochradom, go dúirt sé dín sciból, go dúirt an sciból sub féir dom, go dúirt an sub féir don bhó, go dúirt an bhó brein banna dom, go dúirt an brein banna don chat, go dúirt an cat mar blion dom go raibh ar Afran. Stúirt an gá sráiltha, a caithú críothar isce átam. So, bhfuil sin luch a ríist go dtí an tobar leis an críothar isce. Agus, dar nói, háisí an críothar síos tobar, agus theirí sin níos é, ach fé mar theirí sin níos dimíoch an tuisce ar fad as. So, bhí sé bháilta sin ar feadh anhamil, síos agus níos go dtí go raibh sí tucha tríochta. Agus leabhar an spidógén do bhainteoirí thula fáin é. Créimhí agus bhúltach, créimhí agus bhúltach chalín, agus hiag an luch maithí. Agus chuimeann an luch créimhí agus bhúltach don críothar. Chuir sin críothar isteach san uisce, thairn sin níos é, agus buachsa dia dan an tuisce istígus críothar. Agus chuig sé ar eistí an gáha, thug sé an críoisce don gáha, thug an gáha ochartí. Thug sé nach ar lé, díon sciból, thug sé nach ar don sciból, thug an sciból sa féirde. Chuir sé ar neis, dí an bhó, thug sé an sub féir don bhó, thug an bhó brein banna dé. Chuir sé neis dí an cat, thug sé an brein banna don cat, agus thug an cat an terrible dé. A chun bha céim bhaí, mar bhí sí déanach don Afra. Ní muid críoch an bhó. So, nuair fuair an cat amach, bhí náir agus ceann féir an gat. Stúirt sé ómach raithní chattá déanta bhom. A soch amach, ní bhar mé riamh arbal na liche, agus an bhaisníir dhéan, mar a solach bhar sé ar ceann na liche.